Hnoi mienh muoz-doic baengh orn yietc zungv oc. Ih hnoi norm clip yie aengx ziux bun mbuo mienh muoz, mbuo yietc zungv mangc yietc diuc ndie. Diuc ndie se mbuo gorngv taux maiv maaih ndie-sai nziaaux mbuo ndongc nor se mbuo cin maanc cin mbuo faix fim mbuo maiv duqv nongc dongh mv diuh ndie. Mv diuh ndie se dongh haaix diuh nor yie bun meih mbuo mangc dangh. Ih hnoi naaiv yie gan zengv naaiv buonv sou, naaiv ndie-sai nyei sou ninh gorngv daaih bun meih mbuo hiuv duqv mv diuh ndie se ninh mbuo heuc haaix nyungc, ninh mbuo heuc haaix nyungc fungc deix nor nongc. Yie bun meih mbuo mangc dangh. Mv diuh se yietc zoux mbuo mienh muoz yietc zoux cauv u oc. Cauv u naaic yie zungv beiv maiv duqv naaic se mbuo gaav naaiv wuov ganh kaeqv waac heuc aqv fai se hnangv haaix nor, mv baac se wuov ganh kaeqv waac ninh yaac heuc zoux cauv u. Janx-zei ninh mbuo yietc zungv guei kungx gaav wuov ganh kaeqv waac daaih heuc hnangv orqc. Maiv duqv se mbuo mienh gaav ninh mbuo nyei fai ninh mbuo gaav mbuo nyei nor yie zungv maiv bei nor. Ih hnoi naaiv yie bun meih mbuo mangc dangh dongh mv diuh naaiv se yietc zoux cauv u oc. Hnangv mbuo haaix dauh mienh muoz maiv henv nor se gan zengv janx-zei ninh gorngv mv diuh cauv u se ninh se yietc diuh ndie maaih wuov ndie-doc la'sic henv. Weic zuqc hnangv deix nor se mbuo maiv nangc henv nyei nor se mbuo maiv duqv nanv hnangv nor deix. Mbuo maiv duqv nanv fai maiv duqv nienv ninh nyei normh weic zuqc ninh maaih ndie-doc. Gorngv taux beiv taux mbuo haaix dauh nyei buoz aqv fai mbuo nyei sin huv nyei, mbuo zuqc nzuqc gatv zuqc aqv fai tatv nor se mbuo se tatv cuotv nziaamv nor se mbuo se cin maanc cin mbuo maiv duqv nanv dongh mv diuh cauv u naaiv. Naaiv yie bun meih mbuo mangc dangh dongh mv diuh cauv u yiem naaiv sou ninh hnangv haaix nor gorngv. Dauh wuov ndie-sai Ndo Da'v Leic naaiv ninh gorngv taux dongh mv diuh ndie yiem za'naaiv, naaiv bun meih mbuo mangc dangh. Naaiv se heuc zoux ô đầu caux phụ tử. Ô đầu phụ tử se ninh gorngv taux weic haaix nyungc naaiv ninh maaih i norm mbuox se ô đầu se ninh wuov norm ndoih maa, phụ tử se ninh wuov norm, wuov deix ndoih dorn. Hnangv naaiv nor naaiv, naaiv meih mbuo mangc ninh nyei ndoih maa yiem ndau. Hitv dongh yie nuqv zengv nor dorngx, dongh nor yiem mbu'ndongx naaiv. Phụ tử se hitv ndau nqa'hlen. Meih mbuo mangc deix nor ndoih dorn naaiv deix se ninh se wuov cuotv daaih aengx hlo daaih. Deix i nyungc se wuov zoux ndie, wuov norm ndoih maa ninh aengx ndie-doc gauh fatv henv wuov deix ndoih dorn. Gan zengv naaiv sou ninh hnangv deix gorngv se dongh mv deix naaiv se yie zungv maaiz daaih duqv naaiv, yie zuangx duqv aav lamh deix yietc hnyangx oc. Dongh hnangv yie maaiz ninh nyei ndoih hnangv. Yie maaiz ninh nyei ndoih daaih, maiv gaengh maaih normh, maiv maaih guaengv nor yie lorz buatc ziux daaih bun mbuo mienh muoz mangc. Mbuo mienh muoz gorngv taux yie ziux daaih nor mbuo mienh muoz zungv aengx jieqv maiv duqv nor se yie maaiz nzuonx daaih yie zuangx daaih. Yie mangc gaax yie zuov norm clip, yie zoux norm clip naaiv se zuov duqv aav lamh deix duqv yietc hnyangx, bun zuov taux ninh hnoi deix cuotv daaih. Naaiv taux dinh hnoi 9 hlaax 10 hlaax nyei ziangh hoc nor se ninh se cuotv biangh, cuotv biangh daaih mbuov nyei. Yie zuov taux norm ziangh hoc nor se cuotv biangh deix yie ziux bun mbuo mienh muoz mangc, bun mbuo mienh muoz zieqv duqv oc. Mienh muoz haaix dauh buatc norm clip zoux daaih nongc duqv zuqc nyei, nongc jienv nyei nor mbuo siev zengv duqv coffee tie like share norm clip bun mienh muoz mangc camv deix oc. Diuh se gan wuov janx-zei ndie-sai ninh gorngv, mv zeiz gan naaiv janx-zei lorqc gorngv zuqc naaiv mbuo yietc norm, yiem mbuo norm lungh ndiev naaiv aqv, se haaix dauh zoux ndie-sai zungv gorngv mv diuh se diuh ndie-doc. Yietc buoqv se hnangv ninh mbuo bun daaih ndie-doc gunv se maaih ziex setv orqc. Maaih deix yiem da'yietv kang, maaih deix yiem da'nyeic kang, maaih deix yiem da'faam kang. Hnangv ninh mbuo bun daaih A B C wuov nyungc a'leiz wuov, nor se mv diuh se yiem da'yietv kang wuov diuh ndie-doc ninh la'sic henv. Gan zengv yie duqv hiuv yie duqv doqc maaih ziex norm dorngx daaih orqc, maaih ziex buonv sou ninh gorngv mv diuh se wuov zanc maaih camv norm dorngx mienh ninh mbuo zorqv mv diuh nyei ndie-doc daaih qiemx zengv wuov forng. mbuo dorh mingh buonv, buonv duqv zaangc lorz haaix, doqc duqv zaangc. Naaiv se wuov yie mangc wuov sou ninh mbuo hnangv nor deix gorngv. Ih hnoi naaiv yie bun meih mbuo mangc dangh ninh nyei mbuox, ninh nyei mbuox naaiv Janx-Kaeqv nzaangc ninh hnangv nor deix oc. Mbuo mienh muoz haaix dauh mbuo hiuv duqv Janx-Kaeqv nzaangc nyei, mbuo mangc meih mbuo buatc yie ziux daaih maiv zien maiv mengh nyei nor meih mbuo wuov lorz bieqc norm nzaangc naaiv, ô đầu phụ字, dongh norm naaiv. Fai se aengx heuc zoux xuyên ô taux ô caux zengv norm ninh nyei mbuox naaiv, Janx-Meigaa mbuox ninh hnangv deix heuc oc, hnangv deix. Liuz aqv, wuov naaiv, ninh normh hnangv nor deix naaiv, hnangv nor deix nquaqv nyei naaiv, hnangv nor deix oc mienh muoz. Hnangv nor deix hnangv. Yie ziux diqv dien a'leiz hnangv nor deix bun meih mbuo mangc liuz aengx caux zengv taux ndau gorngv taux ninh zoux ndie, ninh zoux ndie nyei gauh nor se dongh mv diuh cauv u naaiv se mbuo maiv duqv dorh daaih hopv. Mbuo haaix dauh hopv nyei se mbuo zuqc wuov maaih ndie-sai ninh nziaaux mbuo nongc mbuo cingx daaih hopv hnangv. Mv baac se gorngv mingh zungv gorngv daaih yietc diuh ndie zoux ndie-doqc, mv baac se ninh zungv zoux ndie henv nyei mbuo dorh daaih zorpc zengv diuv, mbuo ziemx diuv oc, ziemx diuv daaih nzaatv mbuo nyei ga'naaiv mun. Nor wuov ga'naaiv mun se ninh maiv duqv tatv, tatv nor se mbuo maiv duqv nzaatv mbuo cin-maanc cin oc. Doix taux haaix dauh mienh muoz mbuo maiv duqv nongc oc. Hitv da'yietv nyei yie gorngv taux mbuo mienh muoz maiv duqv nongc se mienh sieqv mienh zingh dorng maaih gu'nguaaz yiem sin naaiv fai maaih gu'nguaaz hopv nyorx caux wuov mbuo nyei fu'jueiv faix nyei, hnyangx lunx nyei caux wuov mienh gox mienh piex nyei nor se mbuo maiv duqv dorh mv diuh cauv u dorh daaih nongc. Mbuo maiv duqv dorh daaih nzaatv zungv, mbuo zungv maiv duqv nzaatv weic zuqc naaiv ninh ndie-doqc ninh henv. Ninh zoux ndie henv nyei mv baac se ninh zoux ninh nyei ndie-doqc yaac henv. Mbuo nyei sin tiqv maiv gaux nor se wuov ninh i hiaangx taux mbuo nyei buonv-sin. Diuh naaiv gan zengv wuov y học cổ truyền ninh hnangv nor deix gorngv oc. Liuz aqv, diuh se da'nyeic nyei hnangv mbuo mienh muoz haaix dauh meih mbuo buoz-zaux mun, buoz-zaux mun mbungv mun, meih mbuo nyei gaeqv mun, cing-mborqc mun se mbuo zuqc dorh diuh daaih, mbuo ziemx diuv daaih nzaatv nor, ninh se la'sic henv. Diuh se heuc duqv se ninh se la'sic henv ninh gorm oc. Diuh ndie se ninh gan zengv y học cổ truyền ninh mbuo zorqv daaih ninh mbuo zoux, ninh mbuo nghiên cứu cuotv daaih se diuh se diuh ndie gorm caux mbiaatc, la'sic gorm caux zengv ndie-doqc la'sic hniev. Weic zuqc hnangv deix se mbuo dorh daaih nongc nzaatv ga'nyiec hnangv. Hnangv naaiv diuh naaiv yie hnamv daaih se mbuo mienh muoz mbuo nyei wuov biauv jaa-dingh nor se yietc buonc mienh zuqc zungv maaih yietc baengh dongh mv deix mv diuh wuov cauv u nyei diuv daaih mbuo siou liouh zengv, qiemx zuqc mbuo nzaatv mbuo nyei ga'naaiv mun, da'beiv mbuo nyei gaeqv mun, mbuo nyei gorngv zunh haaix norm dorngx mun oc. Ninh i hiaangx taux mbuo nyei mbungv, mbuo nyei hnangv buoz-zaux mun nor haaix mbuo mbungv kaux mun se mbuo dorh daaih nzaatv. Yietc buoqv yie zuqc gorngv mingh gorngv daaih se diuh se mbuo maiv duqv dorh daaih hopv. Mbuo hopv nor se ninh se kangv guangc maengc dongh diuh. Mbuo hopv zoqc hnangv ninh zungv haih guangc maengc nyei dongh diuh naaiv oc. Gan zengv y học cổ truyền ninh hnangv nor deix gorngv, caux zengv dongh naaiv buoqv sou ninh hnangv nor deix gorngv orqc. Mbuo nyei buoz-zaux, buoz-zaux mun, mbuo nyei mbungv mun nor haaix, mbuo dorh naaiv daaih nongc diuv oc. Mbuo nongc diuv hnangv, mbuo maiv duqv ndau wuov hopv. Mv diuh naaiv se yietc diuh se heuc zoux ndau wuov mbuo nyei, mbuo daaih ziemx diuv nyei ndie. Ih hnoi naaiv yie gorngv daaih bun mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv liuz hoz daaih cuotv mingh hnangv dorngx mbuo buatc nyei, mbuo buatc ninh ziangh hnangv norm dorngx, ninh nyei biangh mbuov nyei, ninh nyei normh hnangv nor deix caux zengv ninh nyei ndoih hnangv nor deix nor, mbuo, meih mbuo wetv nzuonx daaih zuangx zengv fai wetv nzuonx daaih nzaaux nzengc, mbuo gatv daaih, dorh daaih ziemx diuv daaih se nzaatv mbuo nyei ga'naaiv mun. Naaiv yie zuqc gorngv mingh gorngv daaih mbuo maiv duqv hopv. Mbuo maiv duqv hopv, mbuo daaih nzatv ga'naaiv mun hnangv. Mun nor se wuov mbuo dorngx maiv tatv, dorngx dauh maiv tatv, mbuo cingx daaih nzatv gorngv taux dorngx dauh tatv nyei. Mbuo nyei ga'naaiv mun, mun tatv nyei nor se mbuo cin maaih cin mbuo maiv duqv dorh daaih nzatv. Nzatv nor se wuov ninh haih laengc mienh, haih doqc mienh nyei oc. Dongh diuh naaiv yie gorngv mbuox meih mbuo hnangv nor deix. Laengz zingh mienh muoz yietc zungv guangc zieqv ziangh hoc mangc yie norm clip oc. Yie ziux daaih bun meih mbuo haaix norm dorngx longc duqv zuqc, mbuo yietc zungv siou liouh daaih longc, longc mv zuqc nor mbuo zungv aengx guangc nqoi aengx mangc da'nyeic norm dorngx haic. Naaiv yie lorz camv norm dorngx camv buonv sou, yie longc zunh daaih hnangv deix daaih bun mbuo mienh muoz yietc zungv mangc. Yie oix zoux naaiv buoqv ndie, zoux naaiv buoqv ndie, zoux naaiv buoqv ndie-miev daaih siou liouh zengv hnangv yietc buonv sou online yiem internet nor orqc. Mbuo ih zanc naaiv mbuo maiv zeiz se hnoi-hnoi mbuo zorqv naaiv yietc buonv sou mbuo nanv zeiv mingh mangc duqv buatc. Ih zanc naaiv wuov mbuo maaih internet, maaih wifi bienc nor, maaih mbuo maaih smartphone bienc nor mbuo wuov ziux bieqc naaiv mingh nor, daaih mbuo qiemx zuqc mangc hnangv dorngx nor mbuo hiuv duqv mbuo zorqv mbuo nyei smartphone, mbuo zorqv nyei mbuo nyei điện thoại daaih mbuo nanv zeiv mbuo kuaai nor se ninh mangc ninh gauh faaux hiongh haic deix. Mbuo maiv zuqc longc sou aqv. Weic zuqc hnangv nor deix nor yie oix zuqc zoux naaiv buoqv daaih an zengv naaiv bun yie. Da'yietv yie ganh mangc, da'nyeic nor se wuov aengx bun taux mbuo mienh muoz-doic yietc zungv yiem naaiv lungh ndiev duqv mangc duqv hiuv duqv. Hnangv deix hnangv mienh muoz, laengz zingh mienh muoz camv, bye.